apnea, dan penyakit jantung. Ada kalanya seseorang mengalami gangguan serius pada pernafasan saat tidur yang disebut dengan sleep apnea. Secara medis, apnea adalah kondisi di mana seseorang berhenti bernafas dalam waktu sangat singkat, yakni 10-30 detik waktu tidur. Tidak bisa diremehkan karena rupanya ada puluhan jenis apnea, dengan salah satu di antaranya yang berbahaya adalah apnea obstruktif. Pada penderita apnea, otot-otot saluran udara menjadi sangat lemas sehingga terjadi penyempitan yang mengganggu pernafasan. Hal ini membuat kadar oksigen dalam darah menurun drastis sehingga otak memerintahkan tubuh segera bangun. Dalam kasus yang parah, gangguan pernafasan ini bisa terjadi lebih dari 30 kali dalam 1 jam, sehingga jelas mengganggu waktu tidur. Gejala apnea tidur. Para pengidap apnea biasanya tidak menyadari mengalami gangguan pernafasan saat tidur. Untuk itulah, Anda harus memahami beberapa gejala awal seperti pusing di pagi hari karena kurang tidur, mendengur kencang, bangun mendadak karena sesak nafas, insomnia, mulut kering saat bangun tidur, sering buang air kecil saat malam, mudah marah, hingga depresi. Penyebab apnea. Seperti yang sudah disebut sebelumnya, penyebab apnea adalah mengendurnya otot di belakang tenggorokan yang menopang jaringan lunak dari uvula, tonsil, sampai lidah dan dinding samping tenggorokan. Beberapa faktor yang bisa memicu apnea seperti mengkonsumsi obat tidur, hidung tersumbat, merokok, mengkonsumsi alkohol, sampai perempuan menopause. Pengobatan apnea dan kaitannya dengan jantung. Bukan tanpa alasan, apnea obstruktif sangat berbahaya karena berpengaruh ke sistem kardiovaskular, di mana apnea jenis ini memiliki risiko yang sangat tinggi pada serangan jantung. Biasanya, gangguan tidur kerap kali dialami oleh orang-orang setengah baya dan mereka yang mengalami obesitas atau kelebihan berat badan, sehingga tanpa sadar kehidupan menjadi berantakan. Untuk pengobatan apnea, semua tergantung kondisi dan tingkat keparahan pasien. Pada apnea ringan, pasien hanya dianjurkan mengubah gaya hidup seperti tidak memakai obat penenang dan merokok. Sementara, pengobatan untuk tingkat sedang sampai parah diperlukan beberapa terapi seperti CPAP, BiPAP, MAD, dan ASP sampai pemakaian oksigen cadangan. Bagi Anda yang tidak ingin repot mencari bahan obat dan mengolahnya sendiri, Anda beruntung sekali jumpa dengan channel kami. Di sini kami menawarkan produk herbal berkualitas dari PT Denatur Indonesia yang sudah dalam bentuk ekstrak kapsul sehingga memudahkan Anda untuk mengkonsumsinya. Berikut adalah paketnya. Mengapa harus memilih produk Denatur Indonesia? Karena hanya kami yang memberikan produk berkualitas untuk Anda. Produk sudah terdaftar di BPOM, bersertifikat halal, proses produksi dengan standar internasional, dan kami pastikan produk bebas BKO. Demi menghadirkan produk bermutu dan aman dikonsumsi, Denatur Indonesia selalu mendaftarkan produk-produknya di Badan POM. Denatur Indonesia juga memberikan perlindungan kepada konsumen dari zat haram dalam suatu produk dan etika produksi yang benar dengan hadirnya sertifikat halal ini. Tak hanya itu, kami juga menerapkan SOP dan proses produksi berstandar internasional ISO 9001 demi menjaga mutu dan kualitas produk. Kami pastikan pula produk Denatur Indonesia 100% terbuat dari ekstrak bahan herbal tanpa sedikit pun campuran bahan kimia obat dengan adanya hasil lab ini. Anda juga bisa dengan mudah mendapatkan produk kami di berbagai marketplace atau e-commerce Indonesia dan di berbagai platform sosial media maupun website. Pengiriman ke seluruh Indonesia dengan distribusi paket yang cepat serta pilihan jasa antar yang banyak sesuai dengan kebutuhan Anda.